Бары даҕаны көрбүт буолуохтааххыт биһиги ханаалбытыгар Коркин турнирын, атын ким дьоллоох Өрөгөй спорт уораҕайыгар тиийэн Илэ хараҕынан көрбүт, истибит буолуохтаах. Биһиги биир дойдулаахтарбытыгар чемпионнарга ыалдьыы буолуохтааххыт. Онон дьэ биһиги биирдэлээхпит спортивнай журналист Баһылай Посельскай эмиэ тиийэ сырытта. Көрүөххэйиҥ Коркин турнирын. Олимпийскай оонньуулар аан дойду, Европа, Россия чемпионнара Дмитрий Петрович Коркин кэргэнэ Александра Семеновна Коркина, кыыстара Гея Дмитриевна бочуоттаах ыалдьыттарынан буоллулар. Улуу тренер памятнигар спорт эйгэтин дьоно-сэргэтэ, ыалдьыттар, ветераннар ахтыылары оҥордулар, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Сейчас холодно, но с завтрашнего дня на дворе будет жарко. Поэтому компенсация будет. И надеемся, что наши земляки будут не, подведут, не подведут, будут бороться за медали. И самое главное, что они наберут колоссального опыта. Можно быть хорошим инженером, хорошим врачом, даже президентом хорошим. Но у каждого из них есть свои учители. Эти педагоги, такие как Дмитрий Петрович Коркин, рождаются раз в 100 лет. И очень приятно, что мы здесь собрались почтить память великого педагога, великого тренера, великого сына народа Олоҥхо. Аҕам оруола буоллаҕа дии. Кини ааҕары, нар кумааҕылаах сылдьарын көрөммүн оннук ааҕа үөрэммитим. Уонна оттон спортка эмиэ кини дьиҥинэн миигин эмиэ чугаһата сатаабыта. Туох бар спортивнай оонньуурдары, туохтары барытын ылан хайыр этэ. Онтон улааппытым кэннэ арый туох туох эрэ дьарыктаах буоллун диэн хацкайын түһэрүү үөрэппитэ. Турнир кыттыылаахтарын ыалдьыттары турнир тэрийэр кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Сергей Местников эҕэрдэлээтэ. Дмитрий Петрович Коркин сырдык аатын үйэтитиигэ физкультура уонна спорт эйгэтигэр киллэрбит кылаатын иһин Дмитрий Петрович Коркин аатынан государственнай бириэмийэ лауреатын бэлиэтин Михаил Дмитриевич Гуляевка туттарда. Дмитрий Петрович кырдьык биһиги саха дьолугар төлөөбүт киһи, саха сирин аатырдыбыт бүтүн Сэбиэскэй Союзка бүтүн аан дойдуга биллэрбит киһибит буолар. Онон кини бириэмийэтин ылбыппынан улаханнык үөрэбин, дьоллонобун уонна бу үлэбэр-хамнаспар салгыы үлэлиирбэр улахан кыах биэриэҕэ. Төрүум спорка уораҕайа тустууну таптааччыларынан ыы-быччары туолан, ыһыынан-хаһыынан ньиргийэн олордо, саха бөҕөстөрө биэс кыһыл көмүс мэтээллэри ылаттааннар үөртүлэр. Төрдө сэттэ кыттааччы күөн көрсүбүт 57 киилэ финалыгар Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Лев Павлов Япония уонна Азия оонньууларын чемпиона Дайта Кацумины кытта тэҥ сыралаах хапсыһыыга икки бииргэ ахсаанынан баһыйа тутта. Күүстээх утартааччыларын хоту талааннар 70 киилэ финалыгар Сахабыт сирин икки күүстээх бөҕөстөрө Виктор Рассадин уонна Константин Капрунов күөн көрсүһүүлэригэр хайалара кыайара болҕомто киинигэр турда. Улахан түһүлгэлэргэ баай уопуттаах Виктор Рассадин 9-2 ахсаанынан кыайыыны ситистэ уонна Коркин турнирыгар аҕыс төгүл бастаан рекорд олохтоото. 74 киилэ ыйааһыннаахтарга өрөспүүбүлүкэ эдэр бөҕөһө Чурапчы тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Олег Фомин Монголия күүстээх тустуугун Тутжаргал Эрдениматы түөрт бииргэ ахсаанынан итэҕэтиилээхтик кыайда. Кыайым туһунан этэр буоллаххына, ыараханнык кэллэ. Россияҕа хомуйа оҕуһун биир кругтаабытым. Хэттон килээ түһэрэммин, онтон кыһыраммын, ынырыктаахтык кыһыйбытым. Тустуубун бараҕыппын баҕарбытым. Тылы дьартынан баран биир куруук бараҕын хот диэн семьябын хаалларан тураммын дьартаммытым. Ол түмүгэ бу дьэ, дьэ бүгүн кэллэ диэхпин баарым. Онно баһаҥа ыйааһыҥҥа бэйэбин көрдөрдүм диэхпин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин түмэрдэммит хамаандатын начальнига Ньургун Сергин 92 киилэҕэ Молдавияттан кэлбит Европа боруонса призерин Тамир Жабраиловы үс ньууга ахсаанынан кыайан үөртэ. Саамай ыарахан 125 киилэ ыйааһыннаахтарга бастакы нүөмэр ким буоларын быһаарар хапсыһыыга Сахабыт сирин бухатыыр бөҕөстөрө Муоматтан Никита Хабаров уонна Чурапчыттан Никита Сапронов кытаанах күөн көрсүһүүлэрэ Никита Сапронов түөрт ньууга ахсаанынан кыайыытынан түмүктэннэ. Чаҕылхай тустуулары көрдөттөөбүт Япония бөҕөһө Такара Судо тустууну таптааччылар баһыйар үгүс куоластарын ылан турнир сүрүн бирииһинэн үрүҥ көмүс борсуоптанан наҕараадаланна. Турнир бастыҥ бөҕөһө анал бириистэри улахан чороону, саха үрүҥ көмүс курун уонна быһаҕын, ат тиэлиттэн оҥоһуллубут дэйбиири Олег Фомиҥҥа Коркин бөлөҕө тэрээһин салайааччыта Дмитрий Петрович Коркин биир бастыҥ иитиллээччитэ, суруналыыс, учуонай Дмитрий Афанасьевич Егоров туттарда.